Bu haftanın şömine sohbetlerinin konuğu Alfa. Oğlum, anlat bakalım oğlum, bahçemizde, yaylamızda kimleri geziyor? Hangi hayvanları geziyor oğlum? Kurt, çakal, tilki, domuz, sansar, iki ayaklı. En tehlikeli de işlerinde iki ayaklılar oğlum. Onlara her zaman dikkat et. Her zaman dikkat et. Sana zarar verecek olan olduğu zaman da iki ayaklıları gerekeni yaparsın. Teşekkürler Alfa oğlum.